បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាវីដេអូទី6ដែលស្តីអំពីការសិក្សាថេរភាពនិងសង្សារកោងចំពោះសម័យកាលសន្តិភាពចំពោះអនុគមសន្តិទានតម្រងសម័យកាលដឺក្រេទី2លើដឺក្រេទី2បាទនេះគឺជាបណ្ឌិតកំនូទី2អញ្ចឹងយើងក៏លេខមើលត្រឹមហាត់ទាំងអស់គ្នាមកគេថាគេឲ្យអនុគមអេសកំណត់លើ E ស្មើនឹង R ដកជាមួយនឹងដក2ហើយនឹង2បាទការសរសេរបែបនេះមានន័យថាវាគឺជាដែនដែលកំណត់មានតម្លៃអនុគមនឹងមានន័យលុះត្រាតែដកលេខ2និងដក2ហើយនឹង2នឹងចោលបាទនឹងជាដែនកំណត់ហ្នឹងណាបាទគេកំណត់ដោយ n x ស្មើនឹង x ក្រេ19លើ4ដក x ក្រេហើយមានក្រាប c បាទមានក្រាប c សំណួរកនោះគេឲ្យសិក្សា limit នៃ s ត្រង់ x ស្មើនឹងដកអណ្ណនដក2និង2ហើយនឹងបូកអណ្ណនបាទរួចទាញរកអាស៊ីមតូតឈរនិងអាស៊ីមតូតដេកនៃក្រាប c បាទអញ្ចឹងពាក្យសំណួរគេសួរថាសិក្សា limit នៃ s ត្រង់ដកអណ្ណននិងដក2 2បូកអណ្ណនហ្នឹងគឺមានន័យថាគេឲ្យយើងគណនា limit x ត្រង់ដកអណ្ណន x ត្រង់ដក2 x រក2និង x បូកអណ្ណនបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយើងដាក់តែម្ដងទៅទី1យើងសិក្សាអំពី limit x ខិតចិនម៉ាហៀបាទគឺ limit x ខិតចិនបាទដកអណ្ណនអញ្ចឹងហ៎បាទនៃ n នៃ x បាទស្មើនឹងបាទ limit x ខិតចិនបាទដកអណ្ណននៃ x ក្រេដក9បាទលើ4ដក x ក្រេបាទនៅមើលមកឃើញហ្មងហៀឃើញហ្មងគិតតិចមើលរៀងលីមីតរៀងមិនកំណត់អណ្ណនដល់អណ្ណនតើគេធ្វើយ៉ាងម៉េចគេយើងគិតមើលធ្វើម៉េចដែរគឺយកតួដែលមានដឺក្រេខ្ពស់ជាងគេនេះគ្នាយើងសង្កេតមើលភាយកគឺ x ក្រេ19អញ្ចឹងមួយណាដែលដឺក្រេខ្ពស់ជាងគេគ្នាយើងមើលមើលស្វាច្បាស់ណាគឺជា x ក្រេហ្នឹងយកកន្សោមមិនយកតួយកទាំងអស់មកគឺយើងយកតួមួយតួនេះទាំងអស់ណាអត់ឲ្យមានសល់ណាទេតួដែលមានដឺក្រេខ្ពស់ជាងគេបាទអញ្ចឹង x ក្រេជាតួដែលមានដឺក្រេខ្ពស់ជាងគេអានេះ4ដក x ក្រេយើងយកទាំងអស់គ្នាយើងណាយកតួបាទតួយកទាំងអស់គឺដកអីគេនេះដក x ក្រេបាទចម្លើយឃើញដក1មែនទេឃើញមែនទេx ក្រេអស់សល់ប៉ុន្មានសល់11អញ្ចឹងចម្លើយដក1អញ្ចឹងមួយទៀតណា limit x ខិតចិត្តម៉ានហៀងដក2ណាដក2នៃ f នៃ x គឺស្មើនឹង limit x ខិតចិត្តដក2នៃ x ក្រេដកជាមួយនឹង9ណា sorry 9នេះ9លើ x 4ដក x ក្រេនេះ9ស្មើនឹង limit បាទ x ខិតចិត្តដក2បាទនៃហើយយើងគួរតែទៅចាំណាចំពោះការកណនី limit x ខិតរលេខដូចជា12 13ដែរកំណត់របស់វាព្រោះធម្មតា12និង2គឺជាដែរកំណត់មែនទេយកពីនេះមកហើយយើងត្រូវបបែកជាផុសគុណកតាចំពោះពីបែកទៅចាំណាបបែកជាផុសគុណកតាដើម្បីអីអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាដឹងថាដើម្បីអីហើយយើងសុំបបែកឲ្យនេះណាបបែកឲ្យមកយកកំណត់ឆ្ងល់ពេកយើងយកតាមអីគេនេះ2ដល់ x បាទកតានឹង2បូក x មកយកតាមនេះយើងដាក់ជាផុសគុណកតាណាគឺយើងប្រើរង្វាន់ a ក្រេដល់ b ក្រេស្មើនឹង a ដល់ b កតានឹង a បូក b មាននេះតែចេះនេះ a ក្រេដល់ b ក្រេມັນស្មើនឹង a ដល់ b កតានឹង a បូក b មែនទេហើយ4នេះខ្ញុំសេតា2ក្រេដល់ x ក្រេអញ្ចឹងហ៎បាទ2ក្រេដល់ x ក្រេស្មើនឹង a គឺ2ដល់ x បាទកតានឹង2បូក x ដល់ឥឡូវទុកតាបាទអញ្ចឹងស្មើ
vì trên pi cả này hiện tự dụng lại nắng thì mũi x khát rõ đọ pi kháng bốc hay nâng thì pi x khát rõ đọ pi kháng đọ mình thấy x rõ kháng phênh nâng kháng kháng sát đàm chân như mơ từng ngọt hiện á bà nâng pê đại x khát rõ pi kháng sát đàm đọ pi kháng sát đàm ta vì trên nhầy bà không dồn thì mình tích nó này nâng chẳng mơ nếu p đã x khát chất p đọ p kháng sát đàm cái tích ban thái là mấy cái dưỡng cái khi ban thái x bột p khát rô sốn sốn bột á cái trăm mấy năng đọ rồi mình mạo bột ghé đọ kháng mũi nữa mình đọ đấy cái đầu đọ đấy bột chấn mình đi tha x khát rô x khát bột p khát rô sốn á np đã x khát chất đọ p kháng bột nú x bột pi khát rõ sốn sốn bột nâng mùi tiệt x khát chất đỏ pi kháng đỏ và nom ỏi x bột bột pi và x bột pi khát rõ sốn sốn đỏ nè và đó đấy sốn đỏ chẳng sụp nút xuống ta ta nè vì chân ai kì ní cứ chờ hẹt phòn mũi đẹp nhóm phụ ở nhà tập này đặt vị trí pho cột cả ta nè bà chương dương mười tầng ở thì trong mười limit x kế đọ bốn l bốn đọ x kế sma nâng x kế đọ bốn l pi đọ x cả ta nâng x bốn bốn pi bốn x nhé pi bốn x kế đọ bấm bốn l pi đọ x và cả ta nằng pi buộc x nè ở trong dưới cho bạn tính máu chấm n p đây nè n p đây x khật chất đọ pi khẳng bộ x khật chất đọ pi khẳng bộ mở này đấy thì mở này x khật chất đọ pi khẳng bộ x khật chất đọ pi khẳng bộ nè phơi x bột pi khát rõ sốn sốn bột mình đây thang cái này nè cứ chờ nhảy khi nào cái này và sốn sốn này cái gì sốn bột nè thằng này x khát chất pi đỏ pi kháng bột mình đây x bột pi khát rõ sốn sốn bột chưa cái này nè sốn bột và tôi làm tiếp dùng chú x mà pi cho từng đỏ chú x mà nó đỏ pi nè và phụ x khát rõ mán x khát rõ đỏ pi chất đỏ pi và kế đọ bùng bốn l pi và đọ đọ và đọ đi này đọ đi này anh đi đọ hơi thay bằng đọ pi tiết tới chữ bốn bốn pi chân mười từng ngọn thì máu smart ấy ba chân đọ pi lên chữ kế khởi bốn bốn đọ bùng bốn l bốn và côn đường số số bốn ba chân như mười từng ngọn thì bốn đọ buôn đọ bằng buôn trên đó đọ pram lớ lơ mán lơ buôn con chùm mùi nâng sốn bầu xoá nế sốn bầu như bộ con ta đổi đào mất nế trong tầm bài thì chỉ là bài nè khơi nè anh ấy trên đọ pram lơ buôn con nâng ấy mùi chùm luôn lơ sốn bầu cứ trên bầu bầu còn non bầu còn non côn nâng đỏ trên đó nó này phụ đỏ này ghé và to đấy bà chân hai chữ toán lại ní ở đây thì nhé bà chân prasan bà x khát chất đỏ pi kháng bầu nòm ấy trên đó đỏ nó chân lại ní x khát chất pi kháng đỏ lại ní trên đó đỏ nó bà to đấy lấy chúng ta một tiệt đã hỏi bà x khát chất đọ pi kháng bộ vì chân những cái này chứ vì chân đọ nòn chân cái này nên chân ấy là chỉ bộ của nó đấy ta những phở khởi thì mất bà chân x kế đọ bằng bốn l pi đọ x à các ta nâng x rồi cái pi bộ x
chừng ấy kể đọc bằng bốn trong tiền tịch như má của những khơi khơi dành chạy những mới ra nét nếu bây giờ ấy khẩn chất quý hàng hàng đỏ nó đỏ phi kháng hàng đỏ và nó mọi cái x bộ phi khẩn thật xôn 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 này kế xôn đỏ nó chẳng cái này chăm thằng lấy đô tư nhà thì bắt hiểu nè ca kẹo nên lên đi ra đây mà đang gọi cái này thì xôn này kế như vậy cái này xôn này kế xôn xôn đỏ nó xôn đỏ mũi chùm luôn lửa xôn đỏ cho những cái mà cho giờ vừa đấy nhưng mà khá bé nhưng thôi chỉ bảo lấy cá chua đỏ đai có vật ta còn là đô của lại ní thì chỉ sốn sốn đỏ bản chân của lại ní đỏ đỏ pram được bốn côn nâng gì mua chụp luôn sốn đỏ trên đó đỏ nòn chưa nghe trên đỏ đỏ còn đỏ thì chỉ bố bố của nó đấy là cái này ní mua được sốn đỏ trên đỏ nòn đỏ còn bố của nó chân của lại ní chụp ảnh trên bố của nó này và chẳng nơ mua chùm là đập pi chùm là tiến á limit x khẩn chật đỏ pi oh sorry x khẩn chật pi nó hình dạng x khẩn pin and x mà nắng và limit x khẩn chật pi này x kề đỏ bằng bốn l bốn đỏ x kề mà chẳng smart nâng limit a khẩn chật p này x kể đọ 4 ở đọ 4 lớ p đọ x kể ta nâng p bốc bốc x và vì smart p cả này đổi khiến á dựng máy chạy hai máu cái này xong xong đã x kể p kháng bốc cái này x kể p kháng kháng đọ và lấy dựng kết thả ta mùi na chanh a chanh ảnh lấy dựng kết đổi một điện á dương vị phía từ một tiệt chẳng là p để x khẩn chất p nè là p để x khẩn chất p kháng bột nọ mày mày nghĩ gì x đỏ p khẩn trở số số bột chưa nghe bà chọn bà chẳng là p để x khẩn chất p kháng phèn nọ mày x đỏ p khẩn trở số số này số đỏ nè lời dương mơ từng ngọt thế dương miên này kì x kể đọ bằng 4 l 4 đọ x kể dương ái sẽ xây ban thả x kể đọ bằng 4 l pi đọ x và cả ta nâng pi bốc bốc x và chẳng nhóm xong tiên xin nhà này hỏi x kể đọ bằng 4 đất xa cái lấy này khi dương x kể đọ bằng x khởi thật xôn và pi kháng bốc cứ lấy những x đó đỏ pi chân nhóm trong ba cái lấy này tu cái lấy này cứ miễn x đỏ pi chân nhóm xong tin sinh nhạc đỏ chỉ cả ta mà bán x đỏ pi cả ta nâng pi bốc x nhé tối nay tin sinh nhạc đỏ cái lấy này bây giờ còn được đỏ x đỏ còn đỏ bộ chân np này x khẩn chất pi kháng bộ chân anh đi trên sâu này thì dừng đó sâu này cái này khất chất bản phải được cái này nhé np là x khất chất pi kháng bầu cái này ni sốn bầu chương cái này ni sốn bầu và cái này x khất chất pi buồn chẳng ấy và alo cho nhầy alo chữ đỏ máu pi cái đấy x mà pi nữa pi cái đấy buồn đỏ pram sao đó sorry p cái đấy buồn đọc bằng buồn sau đó đọc pram chân sma màu nè và sma nâng cái gì đọc pram con nâng và mùi lượng 4 con này cái mùi lơ sôn bầu chẳng ấy và mùi lơ sôn bầu và hơi chay chẳng đọc như thế này thế và đọc chay đó bầu chẳng ấy và mùi lơ sôn bầu trên bầu của nó chẳng ngon này chẳng mới nè anh ấy đo trên đo bột và đời chẳng muối lửa sôn bột của nó còn đang bột của nó chẳng cái này cứ tránh bột của nó chẳng cái này càng cao khi như cùng kia phải cùng phó cứ đặt đo nó vòng từ mình bị nặng tên á buồn đến những đoạn trẻ dương còn từ đâu nhà này sôn này kì sôn đỏ bình mao anh ấy và sôn đỏ muối chừng luôn lửa sôn đỏ trên đỏ nó còn đang bột trên đó
đó là thế bạn bạn chân là mũi tiền đó chúng ta hãy thấy limit a cut chất bộ còn non này ai này x mà mà đến limit a cut chất mãn bộ còn non này x kề đỏ bằng bốn l bốn đỏ x kề mà đến limit a cut chất bộ còn non này dương sự kiện một tu đại miên đơ cái đấy phù trường kề nhé cứ x kề đỏ bằng bốn l bốn đỏ x kề là thông mà mở cứ x kề chứng x kề l ni mãn đỏ x đỏ x kề chứng chấm lại trên đó đỏ mũi này x kề chạy kề o sao đỏ mũi nhé đợi lời đây chứng meta sum nu co cứ bàn chọc bẹt cả đá này nơi ai kề khi chứng nơi kề cứ nơi asymptote nè cái bàn xuôi thà kéo sắc xa limit này ai trong đỏ non đỏ pi pi đường bộ của non nâng tiên như rốt asymptote chố nâng asymptote d này grab grab c bà đây xa cùng ai ở được trong video này mình bị tràn phế khiêm xong mình chọc vì tầm nâng xong rong chăm tu sân áp hiệu bằng to đã khiêm nâng bằng hai nẹ tăng hiệu pi ca rốt asymptote chố nâng asymptote d này grab c bà chân ở con tràn goodbye.